makosana nkuteka ena tinatsatira ena sinatsatire last week ndeko lino a Gerald Kazembe amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha Malawi Congress Party kuchokerato ku Mango Chimanki Bay constituency amenenso ali ndi udindo ku chipani chimene cha MCP ngatino wachiwiri kwa mlembi wamkulu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party paja mlembi wamkulu kumeneko ndekuti ndi Richard Chimondo Panda iwowa ndekuti no anazaitanisa last week iyo anthu aku constituency kwawo kumanke beko kumeneno amazo afotokozera zona kuti iwo apanga chiganizo chonena kuti azigwira ntchito limodzi ndi chipani cha Democratic Progressive Party chimene mtsogoleri wake ndi Apita Mutharika amazafotokozera ndithu zifukwa zimene akuona kuti azigwira ntchito limodzi ndi boma komano sakutuluka ku chipani chimene cha Malawi Congress Party akhalabe membala wa nyumba ya malamulo pansi pa ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party komano azigwira ntchito ndi boma la chipani cha Democratic Progressive Party zimene afotokoza kumeneko ena mwina sinaonere ena tinaonera tingoonako kanema ameneyo kenako tipiteni nkhani ndi cholinga choti muthe kuitsata bwinobwino. Lero tinabwera chifukwa anzanga wanandiuza kuti atikonzera anzawo wa Aisilamu kana kake komabe ndasangalala kuti ndabwera ndipo inso mwabwera ndipezerepo mwayi wake ndingofuna ndikuuze kuti ndimakukonda kwambiri. Osajira fogoso, osajira mavugu, osajira fuma, uipuzira game kuti madani. Number 1. President wa dziko lino nda. Apita. Kupanga sosiyana ndi Peter ikazidi yendera. Lero pano, oyera pasu, ndipira ntchito ndi Apita Mutharika. Kambaja nosa yamba ndikwata nibe waziwa pang'ono tizimenyana n'impondo kumeneko ngana iye ndipezerapo mwayi kuthokoza ndibwera kuzathokoza malero kodi munabwera chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula a Gerald Kazembe kanematu amene anapereka uthenga wina wake komanso anapereka mafunso ochuluka potengera ndi udindo umene a Gerald Kazembe ali nawo ku chipani chimene cha Malawi Congress Party mabe ambiri anangosiya kuti tiona kumene zithere zimenezi nawo chimene chachitika ndichona kuti a Gerald Kazembe wa alimbano pa sambalo la mchezo la Facebook alimbano chikalata chimeneno akufotokozera kunena zona kuti iwo aganiza zotula pansi udindo ngati wachiwiri wa mlembi wamkulu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ndipo kuyambira lero iwo ndekuti no ku parliament azipanga za chipani cha Malawi Congress Party ngati phungu wa chipani chimenechi komano sa udindo ngati wachiwiri wa mlembi wamkulu ku chipani chimenechi ndekuti azitaya zimenezo ndebe mafunso komwe azakhalapo kuti atula pansi chifukwa chani sanafotokoze chifukwa ayi ndithu mukalata amene apitira kufotokoza kunena zona kuti zifukwa zimene zapangisa kuti atule pansi udindo ngati wachiwiri wa mlembi wamkulu kumeneko akunazo kuti mtsogoleri wa ku chipani chimene cha Malawi Congress Party a Dr. Lazarus Chakwera ndekuti ziganizo zawo sizinawasangalatse makamaka chiganizo chimene anapanga kusankha a Simplex Chola Banda kukhalano wamkulu otsogolera aphungu otsutsa ku parliament kapena kunena zona kuti leader of opposition ku parliament iwo akunena zona kuti chiganizo chimenecho chinachitika motsatira malamulo aku parliament komanso ngati mfundo zina zimene amakhulupirira ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party nkuthekatu ena kumaona ngati zimene ayankhula a Gerald Kazembe
zachilendo zokhuzana nawo ndi nkhani ya Simplex Chilapanda kusankhidwa kwawo ngati leader of opposition ayi ndithu makosana nkhani imene inayamba pakanthawi ambiriso tikhupa kuti tikuitsata bwinobwino nkhani yokhuzana nawo ndi kusankhidwa kwa Simplex Chilapanda paja phungu ambiri a nyumba ya malamulo a chipani cha Malawi Congress Party nkhanitu yakusankhidwa kwa Simplex Chilapanda sanakondwere nayo. Ambiri anazuzula kwambiri a Dr. Lazarus Chakwera kuti apanga chiganizo cholakwika kwambiri chifukwa kusankhidwa kwa leader of opposition amene akuti aphungu a nyumba ya malamulo achite kusankha okha makamakato a mbali yotsutsa boma ku chipani chimene cha Malawi Congress Party potengera kuti ndi amene ali majority ku mbali yotsutsa boma ku parliament. Ndeno tikakutengani mbuyo pang'ono panali pa 30 October chaka cha 2025 pameneno a Gerald Kazembe ku parliament ko anazalemba kalata kulembera clerk of parliament. Munthawi imeneyo ndekuti Dr. Lazarus Chakwera anali asanasankhe ndekuti Simplex Chilapanda kukhala leader of opposition kumeneko yo anazalemba kalata ponengera akuti ndi standing order number 35 ya ku parliament ko imeneno imapereka mphamvu kwa aphungu a otsutsa boma kuti asankhe leader of opposition kumeneko parliament. Ndeno yo ankafotokoza kunena zonati kusogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party mukalata ameneyo imene analembera clerk of parliament kumufotokozera kuti iwo ngati usogoleri wa ku chipani cha Malawi Congress Party ku parliament ko ndekuti achita maere achita chisankho kumeneko kumeneno asankhe leader of opposition zikatero ndekuti azawadziwisa ku parliament ko ndimene nkhani zake zimayendera. Komano zinadabwisa kwambiri aphungu amenewa pameneno a Dr. Lazarus Chakwera anazasankha Simplex Chilapanda kuti ndi leader of opposition atapereka dzina limenelo ndikunali chimpwirikiti ambiri sanakondwe ambiri ankachita kunena zonoti Chilapanda ndekuti udindo umenewo anachita kugula ndi ndalama kuadisha a Dr. Lazarus Chakwera. Ena mwa iwo amene amaonesa kusakondwa tinaona kuti ababa Stephen Malondera amenenso ndi wamkulu wa chinyamata ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Iwo ndekuti anachita kunena zona kuti amalemekeza a Dr. Lazarus Chakwera kono pa ziganizo zimene akuchita ndi zosakondweresa akuluakulu amenewa, ndipo anachita kunena zona kuti ku parliament ndekuti akapanga expose chinyengo chimene chinachitika kuti Chilapanda asankhidwe ngati leader of opposition. Ambiri imwe tinatsatira ena mwina sinatsatire pa zimene ankayankhula nthawi imeneyo ababa Steve Malondera. Nawo mkangano utakula ku chipani chimene cha Malawi Congress Party chimene chinazachitika nchonena kuti akuluakulu kumeneko ndekuti Richard Chimwendo Banda komanso Catherine Gotani Hala atakambirana ndi ena akuluakulu kumeneko anapangano chiganizo kuti ayitanise aphungu onse amene amaoneka kusakondwa ndi chiganizo chakusankhidwa kwa Simplex Chilapanda ngati leader of opposition. Ndekuti anazatengana kupita nokakumana ku Crossroads kumeneno anazakambirana kumeneko panali pa 3 November chaka chimenecho cha 2025 kumeneno anazakambirana zonena kuti akuluakulu amenewo aphungu a nyumba ya malamulo amenewo asaonese kusakondwa ndi chiganizo chimene asankha Dr. Lazarus Chakwera amakamaka Simplex Chilapanda kuti akhale leader of opposition kumeneko. Malo mwake ndekuno avomereze chiganizo chimenecho chifukwa ngati savomereza zionesa kuti kuli kusamvana ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndi zikuoneka kuti kumeneko anamvana bwinobwino kuti maso awo akhale akuyang'ana patsogolo kuti mu chaka cha 2030 ndekuti zikuyenda motani mwina nkuzalowaso mboma. Malo mwake alemekeze chiganizo chimene anapanga mtsogoleri wa kumeneko Dr. Lazarus Chakwera kusankhano Chilapanda kukhala leader of opposition kumeneko. Ndipo tinaona kuti kusamvana kumeneko kunazizira aphungu a nyumba ya malamulo amenewo ndekuti anavomereza chiganizo chimenecho komano sizimadziwika zona kuti enabe anasunga mkwiyo pa chiganizo chimenecho. Mkwiyo tu umenewo ndi umene taona umene Gerald Kazembe aonesera pamene pakuti chiganizo chimenechi chabe sichinakondweretse pameneno alemba kalata imene kuonesa kusakondwa kuti atula pasi udindo ngati wachiwiri kwa mlemba mkulu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Munthawi tu imeneyo kunali makampo ndekuti ku magrupu kaya WhatsApp kaya ndero pa Facebook kunali kutukonezana osatira chipani cha Malawi Congress Party kunena zona kuti bwanji asankhidwa Chilapanda ngati leader of opposition. Ena amapanga support chiganizo chimene chopanga support Dr. Lazarus Chakwera pa chiganizo chosankha Chilapanda kukhala leader of opposition. Ena ankaonesa zona kuti sankakondwa ndi kusankhidwa kwa Chilapanda ngati leader of opposition. Ndipo osatira chikalata chimenechi zikuona kuti mamemba ena aku chipani chimene cha Malawi Congress Party sanakondwa ndi chiganizo chimenechi akuyankhulatu zambiri mu masamba mchezo moena kumachita
kunena zona kuti ifeyo timadziwa zonena kuti munthu wongojoyina chipani cha Malawi Congress Party sangapitirire ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Amene amakhala ku chipani chimenechi ndi amene amachita kubadwa mu chipani chimenechi. Ena akufotokoza kunena zona kuti ayi kumeneko ifeyo tinkafuna Peter Dimba atakhala leader of opposition. Ena akuti apita amene tilibe naye ntchito zambiri zikuyankhulidwa m'masamba mchezo. Komano kalata imeneyo nangasi alemba pa samba la mchezo la Facebook kuti titha kuonanso chithunzi chimene chikusera pasukene pa thopo ndi kuti ndi part of kalata imeneyo. Sitikudziwa kunena zona kuti apangano follow formal communication procedure ndi kuti mwina kaya kukapereka kalata imeneyo kwa Richard Chimondo Banda ngati mlembi wamkulu ku chipani chimene, komano tikhulupirira kuti mwina apanga follow njira imeneyo ngati formal communication procedure. Of course ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ndi kuti sanabwere kuzafotokoza pa chiganizo chimenechi, koma tikhulupirira kuti amene amayankhulira chipani chimenechi a Jesse Kabwera mwina abwera nokuzayankhapo pa chiganizo chimenechi. Ayi mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera, siku zoti muli maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Tsaiwali panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 nkhani zambiri zikamachitika ndi zitapeza mosavuta.